Anda cá! Anda cá! Anda cá! Outra cumo esta! Outra cumo esta! L Teixugo! Anda l home a fazer por balancis i l Teixugo faç esto. Esto ataca pul meio de la nuite. Hai que tomar medidas. Yá me bou telefonar pa l parque. Yá me bou telefonar pa l parque. Onde stá? Anton, Parque de l Douro Anternacional, ein Mulho Puica, 5225, Xundunho, Xundunho ein Mulho, Xunho, Xunho. Mira, ok. Se fur atacado por crocodilo, prima 1. Bom. Urso, prima 2. Ok. Leopardo, prima 3. You stou a ser atacado. You i las mies balancis stan a ser atacadas por un teixugo. Hai que tomar medidas. Ok. Ok. Fago-le l lhaço. Fago-le l lhaço. Ok. 25 anhos de cadena. Para mi. Nun tenins bós la culpa. Nó. Ah, rapazes. Cas para dezir: tira la boca de la balanci. You sei que ye buona, mas nun ye para ti. Tira la boca de la balanci. You sei que ye buona, mas nun ye para ti. I se l teixugo tornar a atacar, mius amigos, bou tener que me calhar. Mas digo-bos mais, you sou sendinés i fago estas cousas, a las bezes de mala gana. Mas a mi se me dá la mosca, ah, rapazes, sou malo cumo la sarna.